Se oli vaikka yllätys. Missä? Pärisee. Onko nuttua juuri? Oppiin. Armastus on kuum ja kaunis, navu suvepäämmi kohtuusimään. Mulle silma vaattasi. Usku siitä, että tänä meijänä sinun synnit imään. Minkit ikävi kuviin. Ja se on siis täällä. Hoijamin, älä lase mun kukkuta. Sinun järki lentää niitä pikku, ylä mereen ylä kuin ristikku. Hoijamin, älä lase mun kukkuta. Sinun järki lentää niitä pikku nyt Head sõbrad, sellel mitmekordselt ilusal ja imelisel päeval oleme koos siin eitses painupäe kabelis Henry ja Anneliisu registreerimisel ja laulatusel. Liisu ja Henry on mulle mõlemad väga kallid. Liisu on veits kallim. Siis olete mina teid kokku kristlikuks abieluks Jumala Isa, Poja ja Püha Vaimu nimel. Ma usun, et teistab tore päev. Tuleb. Kõige parem päev. Ja kui tennised enam ei ole moes, Liisu, siis abiellumine on ja abielus olla on väga äge. Palju õnne! Henry Kalmus kasvatab 3 last, ehitab samal ajal maja, arendab mingisugust puhkekeskust kuskil Saaremaal, käib koolis, juhib Soomes firmat ja samal ajal kaitseb Eesti Vabariik. Kogu seda asja kõrvalt taluda, samal ajal teda armastada ja otsustada tema ka abielluda. See on teine level. Liisu, sina oled tõeline MVP. Palju õnne, kallid sõbrad! Eile sa ütlesid mulle, et ma olen
peaaegu täit või ma olen täitnud su kõik unistused. Aga hoolimata sellest ma mõtlesin, et oota natuke vedaega. Ma loodan, et ma sain pakkuda seda head emotsiooni veel ja selline emotsioon saadab meid kuni elu lõpuni ja me saame seda üksteisel pakkuda veel ja veel. Aitäh sulle, kallis. Ma arvastan. Kiibes! Et see on nagu kõik mu unistused täitnud ja ma ütlesin seda tüdrukut.